ማነው አራዳኛው አገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል ተውደኑና አራዳማን ማነው አራዳኛው ሀገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል የማያስደፍሩ ጀግና ልጅ ወልደሻል ደመን ማነው ወረደኔው ተውደኑና አራዳማን ማነው አንተ መንገደኛ ልጠይቅህ ወሬ ከአባቴ ባድማ ተጠምዷል ወይ በሬ መጠመዱንማ ተጠምዶ ነበረ ደመለኛው ወይፈን ማነቂያ ሰበረ ደመን ማነው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አገሬ ኢትዮጵያ ጥቁርም አይደለሽ ጥቁር ነሽ አሉ ነጭም አይደለሽ ነጭ ነሽ አሉ ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ዱብ ያለው እንደ በረዶ በልጅነቱ በረሃ ወርዶ በረሃ ዳሪ በሰው ጠመንጃ ወንዝ አሻጋሪ ሱሪ ዝቅ ጠጉር ፈተላ አሬት መጣብኝ ይወሮ በላ እዚህ ቁጭ ብሎ ደም ከሚያፈላ ስደደው አባይ ገድቦ ይብላብላት ዘራፍ አካኪ ዘራፍ እያት ሽመሌ ባለች ቀጭነች ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አረጃሎ ባባ አራዳማን ማነው አራዳኛው ተውደኑና አራዳማን ማነው አራዳኛው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አሁንም ዘራፍ ቅድም ዘራፍ ማን ይነካታል የጀግናን በራፍ ዘራፍ ተወዶ ዘራፍ ሲታጠቅ ልቡ አይሸበር ሆዱ አይጨነቅ ከጥላት ጋራ የሚደባለቅ ጠላት ሲመጣ እንደንፈርሶ ቁጭ ብሎ ቆየው 30 ጉርሶ በ30ም 30 ገሎ ገባበት ውጅም ጓንጫ ወድሮ አረካጅሬ የጠባው ጥጃ አንዱን በጥፊ አንዱን በርግጫ ሩበላተ ራበላተ እኛ እንግሊዞች እኛ ጣሊያኖች የቸገራቸው በጎንደር ቢሉ ማን ሊፈራቸው መይሳው አስሮ መድፍ አሰራቸው መድፉም ይገኛል ዳፋት ያለው ደብረ ታቦር ላይ ዳፋት ያለው ያነ መድፋቸው ለውርደታቸው ምስክር ነው ራበልዬ የዛ ጀግና ዘር የዛ ሰውዬ በረጅን አልቢን ያሰኛል ወዬ ራበላተ መላው ጠፍታቸው ሲደናገሩ ለተንኮላቸው ጎጀን ይዳሉ ጎጃም ሽፈራው በላይ ሽፈራው ተቀበላቸው እያቆረጡ አባይ ጣላቸው አራይሰማ ራበላተ ዳውታቸው ሲደናገሩ ለተንኮላቸው ሲደናገሩ ለምጠታቸው ወሎ እንዲዳሉ ወሎስ ቢሄዱ ንጉሥ ሚካኤል ተቀበላቸው አጼ ምኒልክ የአድዋው ጀግና ከጣይቱ ጋር ጠላት የመታ ስሙ ይነሳል በሁሉም ቦታ ማለት ሰራዊት ሸፍበት ማማ የመጣብሽ አድማ እግሩ ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ አይሰማም ካቀባበለብሽ ብረት ከደገነ አምላክ ያግዝልሽ ላንቺ የወገነ ሴራው ይክሸፍበት የመጣብሽ አድማ እግሮ ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ ጸሎትሽ ይሰማ አምላክ
ይለበንሽ ፈተና ዋይለቅ የሚፈታተንሽ አንገትሽ ራስሽን ችሎ ለየውና ማግስቱን ይውሰደኝ 10 ሞት ይምጣና እስካለኝ እማማ ላንቺ የማይተኙ የማያንገላፉ ቁም ይበሉ እንደ ጉም ከምድረ ገጽ ይጥፉ። ኢትዮጵያ ለዘላለም ከፍ ትበል። እወዳቸዋለሁ። አመሰግናለሁ። ሰውደኑና አራዳማን ማነው አራዳኛው አገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል። ሰውደኑና አራዳማን ማነው አራዳኛው ሀገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል። የማያስደፍሩ ጀግና ልጅ ወልደሻል። ደመን ማነው ወረደኔው ሰውደኑና ኧረ ደመን ማነው አንተ መንገደኛ ልጠይቅህ ወሬ ከአባቴ ባድማ ተጠምዷል ወይ በሬ መጠመዱንማ ተጠምዶ ነበረ ደመለኛው ወይፈን ማነቂያ ሰበረ። ደመን ማነው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ዘራፍ አገሬ ኢትዮጵያ ጥቁርም አይደለሽ ጥቁር ነሽ አሉ፣ ነጭም አይደለሽ ነጭ ነሽ አሉ። ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ዱብ ዱብ ያለው እንደ በረዶ በልጅነቱ በረሃ ወርዶ በረሃ ዳሪ በሰው ጠመንጃ ወንዝ አሻጋሪ ሱሪ ዝቅ ዝቅ ጠጉር ፈተላ አሬት መጣብኝ ይወሮ በላ እዚህ ቁጭ ብሎ ደም ከሚያፈላ ስደደው አባይ ገድቦ ይብላ ብላት Mind the way. No, they're all coming now, so we have to put it back down. Yay! Well done! Wow! Well done. Well done.
To get people to move up a bit more, and then you just have to wait. Well done, welcome, welcome. Yes, nice, welcome. Oh, that's a long walk, our feet look tired. Yeah, here's the runners, here's the runners. On the front, or just wait a minute, 1 minute. Or if you get them going. Welcome, welcome. Where's the music? Take my sound, you know. And I know if you played it was louder than that. So they just took a sound tune they played. Welcome, welcome. Just start with some Amharic tune and just teeth the sound from here, man. Just run with it. See it there? See it there? Alright, they're gone now, they're gone. I have to go reclaim my sound in a minute. Alright. Get everybody to the front. I'm going to get because I'm going to do. Yes, brother. Like international meetings. Amazing. Well done. Well done. Did you get down there? Aye. Oh, thank you. A few more. We're going to get everybody run onto the ground. This gentleman can come in. Yeah. Well, he can't come in Okay. I don't know if you remember we did the walk. Yeah. We did, Oh, right, yeah. So I think it needs to come back the walk. Okay, yeah. Well, the time is getting more warmer, don't it? Okay. So imagine you wasn't there, then you wouldn't think. Let's park it at this side and we go around to the... Or even at the back, anywhere. Actually, that was a bit weird, but you could have put the directions from the night. Yeah, did I go this way? Because we thought you were coming the straight road, but you walked around. Yeah, they took a long walk. Right, okay. So we're all going to be... Yeah, makes sense. Nice to walk as well. The person that started this. Thank you. Welcome. Oh, nice. All right, we're going around to the front. Right, okay. Welcome. Let's get everyone on the front lawn for a photo. Okay. Front lawn. On the front lawn, everybody! Okay. የት ናችሁ? ኦ
የነገታ ላወራው አልችልም በኋላ ደውሎታል ሰው እየቀዳው ነው እሺ እሺ ደውላቸዋለሁ እሺ You know, my guys must have lost. I haven't seen them. Have they? ሌላ እይታ ለዘላ የጀግኖች ሀገር የአዳም እግር አሻራ ፈለገግ ይሆን ያንቺ ስም ሲጠራ እንኳን ሰማይ ላይ ባንዲራሽን አይቶ ሲጠራ ማን ይላል ሰምቶ እንኳን ሰማይ ላይ ባንዲራሽን አይቶ ኢትዮጵያ ሲባል ማን ይላል ሰምቶ እስኪ ወደ ላይ ባርባራ ታሪኩ ነብያይ ተውገሩ ኢትዮጵያን አትንኩ በእንሷንሳ በአንተው ሰማይ ላይ ቢታይ ቀለም ሌላ አይደለም የመጪው ዘመን ፊት ናት መሪ ዛሬ ዓለም ብላት ኋላ ቀሪ ሰውኝ ውጣልኝ ልጥራት ደጋግሜ ኢትዮጵያ ማለት ለእኔ አይደል ስሜ እናት በሌላ ይቀር እንጂ አላነሳም እናት ሆና ተስፋ አልቆርጥም በሷ የእሷን ውለታ ከፍሎ ሳይጨርሰው ኢትዮጵያ ሲባል እስኪ አብረን ኢትዮጵያ ሀገሬ ሀገሬ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ሀገሬ ሀገሬ ታምራላችሁ በጣም
በምስራቅ ችግር ከምድረሽ ሞሎ ሞሎ ሰው ደኑና አራዳ ማንማነው አራዳኛው አገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል ሰው ደኑና አራዳ ማንማነው አራዳኛው ሀገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል የማያስደፍሩ ጀግና ልጅ ወልደሻል ደመርማኔው ወረደኔው ሰው ደኑና ኧረ ደመርማኔው አንተ መንገደኛ ልጠይቅህ ወሬ ከአባቴ ባድማ ተጠምዷል ወይ በሬ መጠመዱንማ ተጠምዶ ነበረ ደመለኛው ወይፈን ማነቂያ ሰበረ ደመን ማነው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አገሬ ኢትዮጵያ ጥቁርም አይደለሽ ጥቁር ነሽ አሉ ነጭም አይደለሽ ነጭ ነሽ አሉ ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ዱብ ዱብ ያለው እንደ በረዶ በልጅነቱ በረሃ ወርዶ በረሃ ዳሪ በሰው ጠመንጃ ወንዝ አሻጋሪ ሱሪ ዝቅ ዝቅ ጠጉር ፈተላ አሬት መጣብኝ ይወሮ በላ እዚህ ቁጭ ብሎ ደም ከሚያፈላ ስለደው አባይ ገድቦ ይብላብላት ዘራፍ አካኪ ዘራፍ እያት ሽመሌ ባለች ቀጭነች ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አረጃሎ ባባ አረዳ ማንማነው አረዳኔው ሰው ደኑና አረዳ ማንማነው አረዳኔው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አሁንም ዘራፍ ቅጥልም ዘራፍ ማን ይነካታል የጀግናን በራፍ ዘራፍ ተወዶ ዘራፍ ሲታጠቅ ልቡ አይሸበር ሆዱ አይጨነቅ ከጥላት ጋር የሚደባለቅ ጠላት ሲመጣ እንደንፈርሶ ቁጭ ብሎ ቆየው 30 አጉርሶ በ30ም 30 ገሎ ገባበት ውጅም ጓንጫ ወድሮ ኧረ ካጅሬ የጠባው ጥጃ አንዱን በጥፊ አንዱን በርግጫ ሩበላተ ራበላተ እኛ እንግሊዞች እኛ ጣሊያኖች የቸገራቸው በጎንደር ቢሉ ማን ሊፈራቸው መይሳው አስሮ መድፍ አሰራቸው መድፎም ይገኛል ዳፋት ያለው ደብረ ታቦር ላይ ዳፋት ያለው ያነ መድፋቸው ለውርደታቸው ምስክር ነው ሮበልዬ የዛ ጀግና ዘር የዛ ሰውዬ በረጅን አልቢን ያሰኛል ወየ ሮበላተ መላው ጠፍታቸው ሲደናገሩ ለተንኮላቸው ጎጀን ይዳሉ ጎጃም ሽፈራው በላይ ሽፈራው ተቀበላቸው እየቆረጡ አባይ ጣላቸው አራይሰማ ሮበላተ ያውታቸው ሲደናገሩ ለተንኮላቸው ሲደናገሩ ለምጠታቸው ወሎ እንዲዳሉ ወሎስ ቢሄዱ ንጉሥ ሚካኤል ተቀበላቸው አጼ ምኒልክ የአድዋው ጀግና ከጣይቱ ጋር ጠላት የመታ ስሙ ይነሳል በሁሉ ቦታ ማለት So I got amazing. I'm going to check the... ሰራዊት ሸፍበት
የመጣብሽ አድማ እግሩ ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ አይሰማም ካቀባበለብሽ ብረት ከደገነ አምላክ ያግዝልሽ ላንቺ የወገነ ሴራው ይክሸፍበት የመጣብሽ አድማ እግሮ ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ ጸሎትሽ ይሰማ አምላክ ይለመንሽ ፈተናው አይለቅ የሚፈታተንሽ አንገትሽ ራስሽን ችሎ ለየውና ማግስቱን ይውሰደኝ 10 ሞት ይምጣና እስካለኝ እማማ ላንቺ የማይተኙ የማያንገላፉ ቁም ይበሉ እንደ ጉም ከምድረ ገጽ ይጥፉ። ኢትዮጵያ ለዘላለም ከፍ ትበል። እወዳቸዋለሁ። አመሰግናለሁ። Hello, hello, hello. Can you hear me okay? Can you hear me okay? Didn't say someone. Did someone didn't say? Can you hear us okay? Yes? Hello, hello, hello. Your host today. Can you hear me, sir? Can you hear me okay? He's speaking. Can you hear me okay? Didn't say someone. Is someone didn't say? Is you guys someone? Is that guy someone? Why someone? Boy, we're gonna change the mic apart. Okay. Yes, Elias is here. I hope you can hear me at the back. Very good. So, thank you very much for coming. መልካም 126ኛው የአድዋ ቀን ለሁላችን ሆነ። ኦኬ ያሆነው ባለፈው ሮብ ነው፣ ግን ያው ሁላችሁ እንኳን በሰላም መጣችሁ። Again, thank you for coming. So it's been going 4 weeks, our marching race to Adwa. So today is the closing day of that marching. So we've been collectively jogging, walking. Last time I checked, before I came here, it was 2,100 kilometers. So that's we should all be proud and happy. So all of us managed to travel all the way to Adwa, climb up all the terrains, and return back to Addis. That's more than the 1,800 kilometers we targeted. So we all should be proud. Yeah, 1,800 kilometers ነበር ያቀደው።
አሁን ግን አቺቭ ያደረግነው ከ2000 ኪሎ ሜትር በላይ ሁላችንም ደስ ይለን ይገባል። ሌላው ደግሞ ይሄ ቤት ታሪክ ሁላችሁም ፕሊዝ ሚክሲንግ ቲንግስ አም ሶሪ this house for all of us is a historical place. We all attached to this house emotionally. There's a lot of meaning in history in this house, so we should always remember the meaning of Fairfield House. Remember what happened in this house when our emperor was here and his ministers, advisors, and the priests. So he came here, not just the government, the Ethiopian church also were here from 1936 until 41. So don't forget our history. And don't forget, when they came here, they had 2 tabots. ስደተኛው መድኃኔዓለም ስደተኛው መድኃኔዓለም በግዕዝ ምን ነበር የሚባለው? ምስጋዬ ሕዙናን ምስጋዬ ሕዙናን ነበር የተባለው። The tabot came from Israel in those days with his priests. Don't forget, that was the first ever church was built in the United Kingdom. We learned that yesterday. Today we have how many churches? 19 churches throughout UK. But don't forget, this was the first Ethiopian Orthodox Church was established first here in this house. So that's historical remark, so we should never forget that. Aisama? I don't think that makes a difference. Aisama? Aisama loud? Oh! He's a tricky track. That should be in the middle. So, Malet, Try the microphone. Yeah, turn it up. they're asking that should be in the middle. Apparently the mic is much better now. Try. Hello. Huh? Okay. I'm going to stand in the middle so you can all hear me. Yeah. Oh yeah. Finally we have another mic, much louder. Hello? Oh, that's a lot better. Okay. Should I say what I said again? Briefly, very quickly. All I want to say, this house has so much meaning for us, for all of us. I'm just reminding everyone, don't forget, this house has a lot of history. While they were here, in those 5 years, they played big part, big history. Yes. So the first thing I was saying earlier, don't forget that in this house, the first Ethiopian church was established. Now we have 19 churches throughout UK. This is something I learned yesterday. But remember, this is history. And the other thing I was going to add, the 2 tabots, the tabot which came here from Israel, after 5 years they were here. Of course, they took it, returned to Ethiopia in Addis Ababa. Now we have a church called ስደተኛው መድኃኔዓለም 6 ኪሎ. That's the tabotu ከዚህ ሄዶ. This is the tabot which returned to Addis Ababa. So don't forget this history again. Another thing I want to add, while they were here in those times, they spent, as I said, church was the government was here in those exile time. And don't forget, in those times, they were tough and difficult times. They spent so much of their time lobbying, writing letters, approaching people, talking to people. People were coming here, people were going somewhere else. And those were very, very difficult and challenging times.
Today maybe we don't remember, but please, please, please don't remember those times, tough, difficult times. So today we're talking about lobbying. Those were proper difficult time lobbying. I think they even wrote a letter from here. I think there's a copy of a letter which they sent to Prime Minister Churchill. And so many things. It was not easy. Of course, the support went 4 years later. In short, the government of exile was based here. Yeah. Most of the work was done by very few people. Yes. Arthur Blackton Blackton Geta, he died because of hard work. Close to you. Now we can hear you. Okay, fine. I think Ashkifle was trying to remember. Don't also forget the few who were supporting here, one of which was Blackton Hurry. Don't forget that as well. Blackton Hurry, while you were here, playing a major role in lobbying. Unfortunately, while you were here, he passed away. And he was buried here. But when they returned, they collected his bones, and they returned. They returned home. But the burial ground is still here, but they took the bones. So don't forget this. This is important history. So anyway, all I want to say is really don't forget this house. In this house, a lot of history was played in those times. So I'm so glad you all came. Race to Adwa completed today. We achieved so great. We traveled, all of us walked over 2,000 kilometers in just 4 weeks. So that's a great achievement. And we raised quite a few money. I can't say it now, but I'm sure I'll send a message to the group. So thank you so much. Now I'm gonna, athlete Brahan, she did her part, of course, greatly, wherever she was. Now, do you want to say something, Brahan? And definitely. በመጀመሪያ ለዚህ አበቃን እግዚአብሔር ይመስገን ሁላችንም በሰላም ሰብስበው እዚህ ስለበቃን በመቀጠልም ይሄን ሁላ ዝግጅት የተዘጋጀው ወንድሞቻችንን እናመሰግናለን ለሁላችሁም ምስጋና እኛን አምናችሁ ይሄን ፕሮግራም እንዲሳካ ያረጋችሁት ለሁላችሁ ምስጋና እንደገና ደግሞ በሩጫም ሆነ በወክ ለተባበራችሁን ሁላ እናመሰግናለን ያድዋ ድል እኛ ነፃ ህዝቦች ነን ስንል በቀላል ያገኘነው አይደለም ቅድመ አያቶቻችን አጥንታቸውን ከስክሰው ደማቸውን አፍስሰው ነው ዛሬ እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ እኔ ነፃ ህዝብ ነኝ የምንለውና ያድዋን ድል ለልጆቻችንም ለማውረስ ጠብቀን በየአመቱ ዛሬ ጀምረናል ዛሬ የተሳተፋችሁ ሁላ በወቁ የመጀመሪያ ጊዜ ነው ታሪክ ነው ለእናንተ ለሁላችንም ታሪክ ነው በየአመቱ እንዲቀጥል ደግሞ የእናንተ ትብብር ያስፈልጋል ሌላው ደግሞ ዛሬ ይሄ የቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ቤት ፈንድሬዚንግ ነው እሳቸውም ታላቅ ውለታ ለኢትዮጵያ ለነጻነታችን ታላቅ ባለውለታ አባታችን ናቸው እሳቸው ቢሸነፉ ኑሮ እኛ ነጻነን ማለት አንችልም ዛሬ ስለዚህ እሳቸውንም ያሰብን ይሄም ቆንጆ ህንጻ አለ ይሄን እንዲታደስ ፈንድሬዚንግ እየተደረገ ነው በታቻላችሁ መጠን ካሁን ወዲያም ጫረታም አለ በጫረታውም በቡናውም በሻዩም ተሳተፉ ለሁላችሁም ክብር ምስጋና አለኝ አመሰግናለሁ Thank you very much. That's very good. So now we're going to invite William so you can hear a bit about the house updates. Oh. Yeah. Hello, very briefly, I'm William. I want to say welcome to everyone to Fairfield House, which was gifted by your Ethiopian Emperor, His Imperial Majesty Haile Selassie, to our city of Bath because of the warm welcome that he received from our forebears 3 generations ago. It's a wonderful thing that the Ethiopian community comes to celebrate and secure this legacy. We understand how important it is for you in the Ethiopian community. We are always reminded how important it is for Rastafari, whose living God lived in this house.
and it's also extremely important for our community of Bath. We're transformed by this gift into a much more interesting and different place. It's a different and better place when the Ethiopians come here in unity and in celebration. We're very, very grateful for your fundraising efforts in the race to Adwa. Well done. I would say we value the cash very much, but even more than that, we value the participation, the energy, the inspiration that you bring when you do this. And long may it continue, the race to Adwa. Now, I have a special promotion to make. Okay. There's an online cash company called Send, which you can use to send money to Ethiopia. They have said, so Salam tells me, that if anyone downloads the app and sends £1 to Ethiopia today, they will donate £20 to the Race to Adwa funds. You have to download an app. I honestly suggest find Salam. She will show you how to do it. No, she's at the table there. So, I would like to pay tribute to Fiseha for conceiving and organising the Race to Adwa and executing such a wonderful event. Also, always, to Pauline Swaby for the warm heartbeat of Fairfield House who makes it so welcoming. Anyway, on behalf of the Fairfield House board, welcome. Thank you for including us in your celebrations. I believe Fiseha has arranged a message from our co-chair, Her Imperial Highness Princess Esther Selassie Antohin, which you'll hear in a bit. Yes. Back to you. Thank you very much. Yeah, okay. Johnny, come and say a few words, please. Pauline. Thank you all very much and welcome, family. That's what we are today, family. And it's a pleasure to be a part of this. For some of you who know me, I work here at Fairfield House, and I've been running the daycare service for 27 years at Fairfield House. So you can imagine I came here as a child and here I am now. But no. We've heard about Adwa, we've heard from the CIC, but from BEMSCA, which is Bath Ethnic Minority Senior Citizens Association, support the elders of Bath who wish to come to Fairfield House. We work mainly with people with language, so for Chinese, the Indian, and the dialects of the Caribbean, so that their service and their voices can be heard. But the wish of His Majesty was about older people at Fairfield House. So it was a home at one point in the 60s to the 90s, until it was deemed that it could no longer be that, and they wanted to sell the house. So the house then reverted to daycare. So, we're blessed that for 28 years it has been daycare, and now we can see what we're doing now with us as all families meeting together. The Rastafari family, which was here yesterday for their Sabbath and today, but we all meet in one place and for one reason. And I'd like to thank Fisher. He called me last year and said about Adwa. We talk about Adwa all the time because we have the history upstairs. And it was in pandemic, so we know that Lorraine was not going to be able to run in the half marathon. So what would we do? So we went virtual, and it was supposed to be very small, but look how it's grown. And I was so proud and pleased to be part of last week, Wednesday, to see the online presence, to see the presentation, just to hear the history. And the history will continue, because it's not for us now, it's for the young ones to learn that. And our role is to maintain Fairfield House and to sustain it so the history continue for our generation, and that is the legacy and the heritage that we wish to leave you. Thank you so much, Pauline. Really, really kind of you. Thank you. So I had a message. I'll bring this to you, don't worry. I'll bring this. Pauline, you see that? No. Pauline, don't go away. She may have gone. ክሱኔ ለልጅ እባላለሁ። እንግዲህ ከመኖር ከጀመርኩ ብዙ ጊዜ ሆኖኛል።
መናገር የምፈልገው ስለ ፖሊን ነው። እሷ ከመምጣቷ በፊት እዚህ ቤት መግባትም አይቻልም ነበር። ውጭ ግቢውን አጥሩን አይተን ነበር የምንመለሰው። ከለንደን፣ ከማንቸስተር፣ ከበርሚንግሃም የሚመጡ ኢትዮጵያኖች ሁሉ። እሷ ከመጣች በኋላ ነው እንደዚህ በጣም ሞቅ ያለ አቀራረብ እያደረገች ቤታችን ሆነ እና እሷን በጣም ማመስገን አለብን። ባለውለታችን ነች። ምን እናድርግላት ነው ጥያቄው። ወደ ኢትዮጵያ መሄድ ትፈልጋለች። እየተጣጣርን ነው። መርዳት የሚችል ሰው ይረዳ። ጥሩ ነው። በጣም ግሩም ሰው ነች። በጣም ጥሩ ሰው ነች። ጠባያችንን ችላ እያስተናገደችን ስለ ኢትዮጵያ፣ ስለ አፄ ኃይለ ሥላሴ ሞቅ ያለ ስሜት አላት። እኔ ደግሞ እሳቸውን ከመጠን በላይ ስለምወዳቸው እሳቸውን የሚወድ ሰው እኔም በጣም እወዳለሁ። ይኸው ነው እንድናገረው። እያበለጠ ጨፍቅም ይችላል ግን እሺ እንግዲህ እኔም ይህን ቤት ካየሁት ቆይቻለሁ። እንደሱ እንዳለው ከውጭ ነበር እያየን የምንሄደው። አሁን ትልቅ መገናኛችን ሆኗል። በአመት 3 ጊዜ በዓሎችን እናከብራለን። እዚህ የገናን በዓል፣ ፋሲካንና አዲስ ዓመት እዚህ ነው የምናከብረው። ከሁሉም ደስ የሚለው በዛ አከባበር ላይ የዚህ ሀገር ሰዎች የኢትዮጵያን ልጆች አዳፕት ያደርጓሉ። እነሱ ልጆች መጥተው እዚህ ሲጫወቱ ከሌላ ኢትዮጵያኖች ጋር አብረው ሲኖሩ ሲሯሯጡ ማየት በጣም አስደሳች ነው እና አሁን ባለፈው ዓመት እና ትንሽ ከፍ 2 ዓመት ገደማ በኮቪድ ምክንያት አልተሰባሰብንም። አሁን የምንጠብቀው እንደው እንግዲህ ፋሲካን ነው። አሁን በፋሲካ ሌላ በዓል እናከብራለን እና ቤቱ የእኛም ቤት ነው ለማለት ነው። ጋዲሴን አለኝ። ጋዲሴ በጣም ጥሩ እህታችን ነበረች። በተለይ የውጭ ልጆች እዚህ አዳፕት የተደረጉችን ልጆች በጣም ትወድና በጣም ትሰራ ነበረ። ምግቡን በሙሉ የምትሰራው እሷ ነበረች። በአጋጣሚ አሁን አብራችን የለችም። በዛ በጣም እናዝናለን። አሁን በምትኩ ደግሞ ሌላ እህቶቻችን እናንተ ብቻ ምን ነው እኛም ምግብ እናቀርባለን አሉ። ምክንያቱም ማህበሩ ሲጀመር የወንዶች ማህበር ብቻ ነበር። 10 እንሆናለን እየተሰባሰብን ምግብ እየበላን እንትን ስንል ለምን እንደው አንዳንድ ሰዎች አንጨምርም ምናምን ብለን እንግዲህ ይሄ ከሆነ አመት ባለን አንተርሶ ሌሎች ኢትዮጵያኖችን እንጥራ በሚል ነገር የዛሬ 10-12 ዓመት ገደማ የሆነው ከተጀመረ እና አሁን ዌስት ኦፍ ኢንግላንድ የምንለው የክርስትና አካባቢው just to show. Would you like a few words about the pain? የካቲት 23 1888 ዓመተ ምህረት በኢትዮጵያ ደጋማ አካባቢ ላይ በኢትዮጵያ እና በጣሊያን መካከል ጦርነት ተጀመረ። ነገሩ የተጀመረው እንዲህ ነው። ጣሊያን እንዲህ ብላ ሳለች፣ ኢትዮጵያ ከሌሎች ውጭ ሀገሮች ጋር ግንኙነት ወይ መነጋገር ከፈለጉ በጣሊያን በኩል መሆን አለበት በማለት አሳሳቱ። እቴጌይቱ አድርገው ለማስፈረማቸው ስትሞክር እቴጌይቱ አወገችባቸው። ከዛ ከአፄ ምኒልክ ጋር ተነጋግረው አንቀበለውም አሉ። ጣሊያን ጦርነት አስነሳለሁ አለች። ኢትዮጵያ የጦርነቱ መዘጋጀት ጀመረች። አፄ ምኒልክ ህዝቦቻቸው አብራቸው እንዲዘምቱ አሉ። ብዙዎች ኢትዮጵያኖች ከነሚስታቸው ጋር issue. Just unplug it. ብዙዎች ኢትዮጵያኖች ከነሚስታቸው ጋር ዘመቱ።
ግማሾቹ ምግብ ያዘጋጁ፣ ተከሚላ ይሰጡ፣ የሚፎክሩም የሚሸልሉም ነበሩ። እንዲሁም ኬትና ታቦትን አብራቸው ነበሩ። እነዚህ መትረየስ ተኳሽ ናቸው። እነዚህ መድፍ ተኳሽ ናቸው። እቺ የፎከረች የተዋጋ ናት። ከብዙ ውጊያ በኋላ ሁለቶቹም ሀገሮቹ ብዙዎች ወታደሮች አጡ። በመጨረሻ በእቴጌ ጣይቱ ብልሃት የጣሊያኖቹ ወታደሮች ውሃ ተቋረጠባቸው። በጣም ስለተዳከሙ ብዙዎቹ ተማረኩ፣ ብዙዎቹ ሕይወታቸው አጡ። ኢትዮጵያ አሸናፊ ሆነች። አመሰግናለሁ። በኢትዮጵያዊነታችን እንኮራለን። በጣም ቆንጆ እናመሰግናለን። ንገሩት መልእክት ነው። ንገሩት መልእክቴን ለዛ ለአገር ጀግና ሁሌ ለሚያኮራኝ ቆራጡ ሳተና ብቻውን እንዳልሆነ እኛም ከስር ከስር ከዛች ቅድስት ሀገር ተፈጥናልና ተነሳ ወገኔ አሁን እጅ ለእጅ እንያያዝና የአባትን ገድል በሚችለው ሁሉ ዛሬም ድገምና ኢትዮጵያ ሀገርን በአስቸኳይ እናውጣት ካለባት ፈተና። ለምን ይመስልሃል በኩራት ማክበር ታላቁን አድዋ ማሳያም ጭምር ነው እና ይደፍሮች አሁን እንዳለ እህትና ወንድሜ ለሀገር የቆማችሁ ለወገን ለመድረስ ቤተሰብ ጥላችሁ በእጃችሁ ያለውን እርግፍ አድርጋችሁ ታሪክ ለማስቀጠል ቆርጣችሁ የወጣችሁ የኢትዮጵያ አምላክ በድል ያስገባችሁ። እንደዚህ ነው አባት፣ እንዲህ ነው እህት፣ እንደዚህ ነው ወንድም፣ እንዲህ ነው እናት ነፍሱን ተገዳድሮ ሀገር ይመልከት። ከእንግዲህ ቆርጠናል ሁሉም መስመር ሳይዝ ወደ ኋላ አንልም። በዘመናዊ ስልት የውጭን ወራሪ አናስተናግድም። በአያቶቻችን ደም ያገኘነውን ክብር ከቶ አናስነጥቀም። ታጋዩ አርበኛ ጥርስህን ነክሰሃል። ፀሐይ በራውን ራብና ጥሩን ተቋቁመሃል። አንተ ሲነሳብን ማን ይመልሰሃል? ደግሞ ለጀግንነት አንተ አዲስ አይደለም። ያ የአባቶችህን እሳቱን ክንድህን ዛሬም ታሳያለህ። ሳትነካቸው መጥተው አሻፈረኝ ያሉ ልክ ታስገባለህ። እኛም በአቅማችን ቆመናል ከጎን ከሁሉም ፈጣሪ ይክተል። በጣም ደስ ይላል። እናመሰግናለን። ያው እሺ እኔ ደግሞ እንዴት ነው የሚያስችልሽ እላታለሁ። እናት ሀገሬ እጅግ የረቀቀ ሊያውቁት የሚያዳግት ምን ቢመራመሩ ቢወጡ ቢወርዱ ከቶ ያልደረሱበት እንደምን አድርጎ እንዴት ነው የሰራሽ? እንዴት ነው የሚሆንልሽ? እንዴት ነው የሚያስችልሽ? ያለ የሌለ ትዕግስት ጠፍ አድርገሽ አሟጠሽ እንዲህ ያለ ብርታት ጸጋውን ያደለሽ ስንቱን አሳለፍሽው ሁሉን ዋጥ አድርገሽ ጎበዙን ያፈራሽ ጀግንነቱ ያንቺ ሀያላንን ሲሉ በብልሃት ምትረቺ ለአፍሪካን በሙሉ በአድዋው ድልሽ ብርታት የሆንሻቸው ቀዳሚዋ አንቺ ለነጻነት ትግል ያነሳሳሻቸው። ያንን ሁሉ አልፋ ፈተና መጣባት በዘዴ ገባና ልጆቿ መሃል ያ የውጭ ጠላት እጅግ ውስብስቡን የቤት ስራ ሰጣት። ቢገለባበጥም እንስብስብ አንጀቷ ፊቷን አበሳበስ እንበዋል ልትገታ ቆራጥ ትሆናለች ጠንክራ ተጽናንታ። ውስጧ ግን ቢገለጥ ይሆን እውነታ ጊዜ ሲከፋባት እስቲ ይሁን ብላ ቻል ታደርገዋለች። መቼ ያሁኑ ጨንቋት የባስ እንዳይመጣ አሻግራ ታያለች። ምንም እንደማታክ ጎንበስ ዝቅ ብላ ታሳልፈዋለች። አምጠሽ እንዳልወለሽ ደግሞም እንዳላዘሽ ያለው እንዳልነበር ተመሰቃቅሎብሽ የጠፋውን ለማቅናት ደፋ ቀና እያልሽ ምንም እንዳልሆነ ክፉ እንዳላገኘሽ ከውጭ ለሚያውሽ ወርቅ አበባ መስለሽ እንደ ጆፍራ ሞራ አሰብስፈውብሽ ሊቆረማመቱሽ ይሁሉ ደርሶብሽ ሳታጉረመርሚ ተመስገን ትያለሽ። ይሄ ጥበብሽ ነው ልዩ የሚያደርግሽ በሰዓት የተፈተንሽ ከወርቅም አልማዝ ነሽ። አንቺ ወደ ሰፊ አንቺ አንገት ደፊ ከዚህ ሁሉ ስቃይ መቼውን መታርፊ እኛንም ያመናል አንቺ ስትከፊ ቀኝሽን የያዘው የመከራሽን ወቅት ያሻግርሽ ለፊ። አመሰግናለሁ። በጣም ደስ ይላል። አለ የሚዘመር መዝሙር አለን። ልጆች ባንድ ላይ ሆነው መዝሙር አለን ብለዋል። ያው
ሰውደኑና አራዳማን ማነው አራዳኛው አገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል ሰውደኑና አራዳማን ማነው አራዳኛው ሀገሬ ኢትዮጵያ ኩሪ ይገባሻል የማያስደፍሩ ጀግና ልጅ ወልደሻል ደመን ማነው ወረደኔው ሰውደኑና ኧረ ደመን ማነው አንተ መንገደኛ ልጠይቅህ ወሬ ከአባቴ ባድማ ተጠምዷል ወይ በሬ መጠመዱንማ ተጠምዶ ነበረ ደመነኛው ወይፈን ማነቂያ ሰበረ ደመን ማነው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ዘራፍ አገሬ ኢትዮጵያ ጥቁርም አይደለሽ ጥቁር ነሽ አሉ ነጭም አይደለሽ ነጭ ነሽ አሉ ዘራፍ አካኪ ዘራፍ ዱብ ዱብ ያለው እንደ በረዶ በልጅነቱ በረሃ ወርዶ በረሃ ዳሪ በሰው ጠመንጃ ወንዝ አሻጋሪ ሱሪ ዝቅ ጸጉር ፈተላ አሬት መጣብኝ ይወሮ በላ እዚህ ቁጭ ብሎ ደም ከሚያፈላ ስደደው አባይ ገድቦ ይብላ ብላታ ዘራፍ አካኪ ዘራፍ እያት ሽመሌ ባለች ቀጭነች ዘራፍ አካኪ ዘራፋት አረጃሎ ባላ አረዳማን ማነው አረዳኔው ሰውደኑና አረዳማን ማነው አረዳኔው ዘራፍ አካኪ ዘራፍ አሁንም ዘራፍ ቅድምም ዘራፍ ማን ይነካታል የጀግናን በራፍ ዘራፍ ተወዶ ዘራፍ ሲታጠቅ ልቡ አይሸበር ሆዱ አይጨነቅ ከጥላት ጋር የሚደባለቅ ጠላት ሲመጣ እንደንፈርሶ ቁጭ ብሎ ቆየው 30 ጉርሶ በ30ም 30 ገሎ ገባበት ውጅም ጓንጫ ወድሮ ኧረ ካጅሬ የጠባው ጥጃ አንዱን በጥፊ አንዱን በርግጫ ሩበላተ ራበላተ እኛ እንግሊዞች እኛ ጣሊያኖች የቸገራቸው በጎንደር ቢሉ ማን ሊፈራቸው መይሳው አስሮ መድፍ አሰራቸው መድፉም ይገኛል ዳፋት ያለው ደብረ ታቦር ላይ ዳፋት ያለው ያነ መድፋቸው ለውርደታቸው ምስክር ነው ሮበልዬ የዛ ጀግና አገር የዛ ሰውዬ ብረጅን አልቢን ያሰኛል ወዬ ሮበላተ መላው ጠፍታቸው ሲደናገሩ ለተንኮላቸው ጎጀን ይዳሉ ጎጃም ሽፈራው በላይ ሽፈራው ተቀበላቸው እያቆረጡ አባይ ጫላቸው አራይሰማ ሮበላተ ያውግታቸው ሲደናገሩ ለተንኮላቸው ሲደናገሩ ለምጠታቸው ወሎ እንዲዳሉ ወሎስ ቢሄዱ ንጉሥ ሚካኤል ተቀበላቸው አጼ ምኒልክ የአድዋው ጀግና ከጣይቱ ጋር ጠላት የመታ ስሙ ይነሳል በሁሉም ቦታ ማለት ሴራው ይክሸፍበት ማማ የመጣብሽ አድማ እግሩ ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ አይሰማም ካቀባበለብሽ ብረት ከደገነ አምላክ ያግዝልሽ ላንቺ የወገነ ሴራው ይክሸፍበት የመጣብሽ አድማ
እግሮ ሳር ያድርገው ጉልበቱን ቀጤማ ጸሎትሽ ይሰማ አምላክ ይለመንሽ ፈተና ዋይለቅ የሚፈታተንሽ አንገትሽ ራስሽን ችሎ ለየውና ማግስቱን ይውሰደኝ 10 ሞት ይምጣና እስካለኝ እማማ አንድ የአድዋን ሙዚቃና አንድ ተጨማሪ ሌላ አቀርብላችሁ የብዙሃን እናት መጠጊያ የምንላት እማማ ናትና ሀገሬ ናት እንኳን የብዙሃን እናት መጠጊያ የምንላት እማማ ናትና ኢትዮጵያ ናት እንኳን ባድዋ በማይጨው ጀግኖች የሞቱላት ሕፃን ሽማግሌ የተሰየፈላት እኔም በተጠንቀቅ አለሁሽ የምላት ጎጆዬ ናትና ኢትዮጵያ ናት እንኳን። ይመስገናለን። ሁላችንም እንላለን ደግሞ አንድ ላይ ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል። እስቲ አንድ ላይ ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል። ሆብዬ እመጣለሁ ባድዋ በማይጨው ሆብዬ እመጣለሁ ያቆየኋትን ሀገር ሆብዬ እመጣለሁ ዛሬም ለኢትዮጵያ ሆብዬ እመጣለሁ ለዘላለም ትኑር ሆብዬ እመጣለሁ ከአያት በቅድመ አያት ሆብዬ እመጣለሁ የኖረች ተከብራ ሆብዬ እመጣለሁ ዋልያት ጨርሶ ሆብዬ እመጣለሁ ኢትዮጵያ ተደፍራ ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል። ሆብዬ እመጣለሁ ጥንት አባቶቻችን ሆብዬ እመጣለሁ ያቆየኋትን ሀገር ሆብዬ እመጣለሁ ዛሬም በልጆቿ ሆብዬ እመጣለሁ ለዘላለም ትኑር ሆብዬ እመጣለሁ በአያት በቅድመ አያት ሆብዬ እመጣለሁ የኖረች ተከብራ ሆብዬ እመጣለሁ ዋልያት በቁሜ ሆብዬ እመጣለሁ ኢትዮጵያ ተደፍራ ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ሆብዬ እመጣለሁ ሆብዬ በድል ጥንትም ያባቴ ነው ጠላትን መግደል። ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኑር። በጣም እናመሰግናለን።
አጨብጭቡለት በእናታችሁ በጣም ነው ትልቅ ምስጋና። አሁን የዝና ጨዋታ ነገር አለ አሁን ለኛ አለ ችግር የለም። Dave, David, Bluetooth magnet. እናመሰግናለን። እንግዲህ